Betul nggak ya Ustazah? Ini dikirim nggak ya Ustazah? Ustazah. Apa nih? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ. يا يا مرحبا يا حبيبنا الغالي، كيف حالة الشيخ؟ مرحبا يا شيخ، بخير الحمد لله. يا شيخ كيف حالكم يا شيخ؟ أهلا بحضرتك وأهلا بجميع الإخوة الفضلاء. بارك الله فيكم. انتهينا إلى أين؟ توقفنا فين يا شيخ؟ تعرفش؟ توقفنا عند الشرط السادس لشروط قبول الصلاة يا شيخ، والآن نخطو إلى ماذا؟ الموضوع الجديد، باب صفة الصلاة يا شيخ. نعم نعم. طيب. طيب، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه ليوم الدين. أحبتي في الله، بارك الله فيكم جميعا يا الإخوة الفضلاء والأخوات الفضليات، بارك الله فيكم. كتب الله أجركم وسعيكم
بفضل الله تعالى نكمل في شرح أخصر المختصرات لابن بلبان الدمشقي عليه رحمة الله تعالى، ولا زلنا في كتاب الصلاة، ومع باب جديد ألا وهو باب صفة الصلاة، صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. قال فيها: يسن خروجه إليها متطهرا بسكينة ووقار، مع قول ما ورد: وقيام إمام فغير مقيم إليها عند قول مقيم قد قامت الصلاة. الخروج إلى الصلاة، الخروج إلى الصلاة. إذا أراد الإنسان أن يخرج من بيته إلى المسجد ليصلي فرض من فروض الله عز وجل، فلا بد له من بعض السنن والمستحبات التي يأتي بها، وهذه السنن فيها من الأجر العظيم عند الله سبحانه وتعالى، فيها من الأجر العظيم عند المولى سبحانه وتعالى. فمن هذه السنن: إذا أراد المرء أن يخرج من بيته إلى المسجد فيسن له أن يكون متطهرا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم عند الإمام مسلم: من تطهر في بيته ثم مشي إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجته. وإذا أراد أن يخرج فلا بد أن يتطهر ويتوضأ ثم يذهب إلى المسجد، وهو في ذهابه لابد أن يكون قال هنا بسكينة، والسكينة معناه التأني في الحركات. بعض الناس يذهب إلى الصلاة مسرعا ويدفع يده فوق وتحت والحركة شديدة جدا. لا، أنت لو أنت ذاهب للسوق ماشي، إذا ذاهب لأي مكان آخر ما عندك مشكلة، لكن أنت الآن تذهب إلى المسجد، ذاهب إلى المسجد، فلا بد أن تذهب إليه بسكينة. والذي قال هذا هو النبي صلى الله عليه وسلم، قال: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم بالسكينة والوقار ولا تسرعوا، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. وما فاتكم إيه؟ فأتموا. إذن لابد أن يمشي وعليه السكينة كما جاء ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم. والوقار هو غض الطرف، لا يلتفت يمينا ويسارا وفوق، يعني يكسر الالتفات، هذا خلاف الوقار. كثرة الالتفات هذه خلاف الوقار، فينظر أمامه مستقيما هادئا عليه من الخشوع، يتطلع لأجر الله سبحانه وتعالى، ينظر للأجر العظيم، هذا هو. ويستحب له أن يقول ما ورد وهو خارج إلى الصلاة: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحت نورا، اللهم أعطني نورا. والحديث عند الإمام مسلم عليه رحمة الله تعالى. وذكر مسألة: متى يقوم المأموم عند إقامة الصلاة؟ قال: فإذا أقيمت الصلاة، وعند لفظ المؤذن قول المؤذن قد قامت الصلاة يقوم المأموم، هذه من السنة. إذن المؤذن يقوم، أول واحد يقوم المؤذن، أو الإمام يأمر المؤذن أن يقوم، ثم
يقوم الإمام عند يقوم المأموم، قصدي المأموم يقوم عند قول الإمام، قول المؤذن قد قام للصلاة. وأما الإمام فيقوم مبتدئا القيام، أول شيء الإمام يقوم ثم المؤذن ثم المأموم يقوم عند قول المؤذن قد قامت الصلاة. طيب، هذه المسألة. فيقول الله أكبر، يقول الله أكبر. من الذي يقول؟ الإمام والمنفرد، ويتبع المأموم الإمام بهذا اللفظ. إذا لفظ التكبير هي تكبيرة الإحرام، وتكبيرة الإحرام ركن، يبقى القيام ركن وتكبيرة الإحرام ركن، ولفظ التكبير الله أكبر. لا يقول الله الأكبر أو الله أكبر أو سبحان الله أو الحمد لله، لا، لفظ الله أكبر فقط. لو قال غير ذلك لا تصح الصلاة. إذا تسمى تكبيرة الإحرام. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال للرجل المسيء في صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فكبر. والحديث عند البخاري ومسلم. إذا بلفظ الله أكبر، لا يقول غيرها. يعني استقبل القبلة قائما الله أكبر. طيب، قال وهو قائم في فرض. انظر إلى هذه اللفظ، يقول الله أكبر هو قائم في الفرض. لماذا قال هنا الفرض؟ خرج بذلك السنة. يجوز أن تكبر في السنة وأنت جالس، وتصلي وأنت جالس، لأن صلاة النافلة وأنت جالس بغير عذر نصف صلاة القائم. إذا يجوز الصلاة النافلة وأنت جالس، لكن في الفرض لا يجوز إلا لعذر، لأن القيام في الفرض ركن، ولا يسقط الركن إلا العذر. تمام. طيب، وهو قائم في فرض مع القدرة. طيب، قال يستحب، قال هنا رافعا يديه إلى حذو منكبيه. هذا هو المنكب، هذا هو. في صفتان في رفع اليد. رفع اليد سنة، ليست ركن ولا واجب، سنة مستحب. رفع اليد يرفعها هكذا حذو منكبيه هكذا، أو يرفعها حذو أذنيه هكذا. هذا جائز وهذا جائز. طيب، إذا يرفع يديه رافعا يديه حذو منكبيه. لما ورد عن ابن عمر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام للصلاة رفع يديه حتى تكون حذو منكبيه ثم كبر، ثم يكبر. وأنت مخير بين حذو الأذنين وحذو المنكبين، لأنه ورد أيضا من حديث مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا كبر رفع يديه حتى يحاذي بهما أذنيه، والحديث عند مسلم. إذا صفتان في رفع اليد عند التكبير: حذو المنكبين وحذو الأذنين. ثم قال ثم يقبض بيمناه كوع يسراه. هذا الكوع، وهذا يسمى الكرسوع، وهذا يسمى الرسغ. ما يلي إبهام يد فكوع، وما يلي خنصر فكرسوع، والرسغ في الوسط. تمام، يعني هيقبض يده اليمنى هكذا ويجعلها تحت السرة هكذا، أو على صدره هكذا، لكن على بطنه ما ورد. ورد على الصدر وورد تحت السرة، جائز.
أما على البطن لم يرد. طيب، وهذا الحديث حديث مالك بن الإيه؟ ابن الحوارث. ويقبض يمناه على كوع يسراه، يعني ورد في ذلك في حديث وائل بن حجر. طيب، وحديث علي بن أبي إيه؟ ابن أبي طالب. ويجعلهما تحت سرته، تحت السرة. ليه؟ لما ورد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: من السنة وضع الأكف على الأكف تحت السرة. والحديث عند أبو داود. قال: وينظر مسجده في كل صلاة، ينظر موضع السجود في كل الصلاة. لأن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة ما خلف بصره موضع سجوده حتى خرج منها. ينظر موضع سجوده وهو يصلي، لا يرفع بصره هكذا ولا هكذا ولا هكذا، ينظر موضع السجود فقط. طيب، عشان من أجل أن لا يلتفت يعني. خلاص، أخونا الفاضل يترجم لكم، ونبدأ في دعاء الاستفتاح بإذن الله تعالى. تفضل يا شيخ. نعم يا شيخ، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم يا شيخ. بارك الله إخواني فيك يا شيخ. إخواني وأخواتي أعزكم الله جميعا. Di awal pertemuan kita pada sore hari ini tadi Syekh menyapa kita semua seraya mendoakan keberkahan untuk kita semua, dan semoga Allah melimpahkan kepada kita atau menetapkan ganjaran pahala dari sisi Allah untuk kita yang hadir di majelis ini, dan Allah membalas segala upaya yang kita lakukan. Naam, ikhwani wa akhwati fillah, azakumullahu jami'an. Pada sore hari ini kita akan melanjutkan pembahasan dalam kitab Akhsarul Mukhtasarat. Kita pada sore hari ini sudah sampai pada bab yang baru, yaitu tentang bab sifat solat. Sifat solat. Akan tetapi sebelum Ana menterjemahkan apa yang disampaikan oleh Syekh pada sore hari ini, Ana ingin sedikit menyampaikan atau menterjemahkan terjemahan yang sempat terputus pada 2 pekan yang lalu tentang niat. Nah, qadarullah pada 2 pekan yang lalu tersebut tiba-tiba Zoom-nya terputus dan Ana ada meninggalkan sedikit terjemahan dari penjelasan Syekh. Tapi pada pertemuan yang lalu tersebut kita membahas tentang niat. Ana sudah selesai menjelaskan atau menterjemahkan apa yang disampaikan oleh Syekh tentang niat. Sedikit terjemahan yang tertinggal adalah tentang wajibnya seseorang memasang niat, atau menentukan ibadah apa yang dia lakukan sebelum dia melakukan ibadah tersebut. Misalkan dia akan sholat zuhur, maka dia pasang atau dia tentukan dengan niatnya dia akan sholat zuhur ketika itu. Atau ketika dia hendak sholat asar, maka dia tentukan juga dia sudah ada niatnya di dalam hati, karena ini penjelasan ataupun definisi niat pada pertemuan kita yang lalu. Dan dia sudah tentukan di dalam hati bahwasanya dia hendak mengerjakan sholat asar. Di dalam hati dia harus tentukan. Ini yang harus dilakukan adalah menentukan apa yang akan dilakukan. Adapun kalau melafazkannya itu tentu ini tidak dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Kemudian sunnah dalam masalah niat adalah kita memasang niat tersebut berbarengan dengan takbir. Ini sunnah saja. Bareng kita mengucap niat kita di dalam hati bersamaan dengan takbir yang kita lafazkan. Allahu Akbar, ada niat kita dalam hati bahwasanya kita akan hendak sholat zuhur misalkan. Ini cuma sunnah. Akan tetapi jika duluan sedikit takbirnya baru niat, itu tidak menjadi masalah juga kata Syekh. Jadi tidak masalah, tidak bersamaan persis. Seperti niatnya
belakangan sedikit dari takbirnya juga tidak ada masalah. Cuma yang disunahkan bersamaan atau berbarengan. Kemudian ikhwani wa akhwati fillah, terakhir tentang niat, bahwasanya eh, eh, imam atau makmum yang ingin memisahkan diri dari imam karena uzur, maka dia harus memasang niat memisahkan diri atau membatalkan berimamnya dengan makmum yang dia ikuti. Misalkan dia berada di dalam suatu perjalanan, kemudian makmum ini memiliki suatu urusan sehingga tidak bisa mengikuti imam yang terlalu panjang bacaan ayatnya, misalkan ini suatu uzur, maka dia ketika hendak keluar dari barisan imam, dia harus pasang niat juga bahwasanya dia sudah berpisah dari imam dan dia melakukan sholat sendiri. Ini harus dipasang. Nah, ketika dia hendak eh, apa namanya memisahkan diri dari jamaah dengan uzur, tentunya catatannya dengan uzur. Nah, misalkan dia sakit atau dalam perjalanan ternyata imamnya bacaannya terlalu panjang dan segala macam. Taib ikhwani wa akhwat fillah, mungkin itu yang bisa Anda catat pada pertemuan 2 pekan yang lalu tentang niat. Sekarang Anda ingin menerjemahkan tentang sifat salat. Nah, yang pertama kata Syekh, ini sunnah-sunnah yang ada pada eh, ketika kita hendak berangkat salat. Apa saja sunnah-sunnah yang ada ketika kita ingin berangkat melaksanakan salat. Nah, yang pertama, tentunya di balik sunnah-sunnah yang ada untuk ketika kita hendak berangkat salat ini terdapat pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan kali ini ada beberapa sunnah ketika kita berangkat salat menuju musalla atau menuju masjid. Yang pertama, kita suci terlebih dahulu sebelum kita berangkat sholat. Nah, tentunya ini didasarkan kepada hadis Rasulullah yang mana potongannya man tatahhara fi baitihi. Siapa yang sudah bersuci dari rumahnya. Nah, siapa yang sudah bersuci dari rumahnya. Maka dari hadis ini kita dapat simpulkan bahwasanya di antara adab ataupun sunnah sebelum kita berangkat sholat adalah kita sudah suci terlebih dahulu. Tadi saya menyampaikan sampai di ujung hadisnya, uh, karena setiap langkah yang dia langkahkan menuju masjid, salah satunya menjadi penghapus dosa dan langkah yang lain sebagai pengangkat derajat seseorang tersebut. Nah, ini ganjarannya, salah satu ganjarannya dengan sunnah-sunnah yang kita lakukan sebelum berangkat sholat, itu ada dengan langkah kita, setiap langkah yang kita langkahkan salah satunya untuk menghapus dosa dan salah satunya untuk mengangkat derajat orang yang melaksanakan sunnah tadi. Adapun sunnah yang kedua adalah dia berangkat sholat dengan tenang. Nah, jangan buru-buru, jangan juga kerasak kerusuk sebelum berangkat sholat. Nah, itu makna dari sakinah. Nah, bisakinatin. Jadi tenang saja ketika kita hendak sholat, hendak melaksanakan sholat. Jangan buru-buru, jangan tergesa-gesa, dan jangan juga kerasak kerusuk. Nah, karena apa? Karena di dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, wala tusri'u fama adraktum fasallu. Nah, dan jangan kalian tergesa-gesa, terburu-buru menghadiri sholat. Nah, maka apa yang kalian dapatkan ketika di masjid nanti, maka ikuti. Nah, ikuti apa yang kalian dapati di masjid tadi. Misalkan kita dapat di rakaat kedua, ya kita masuk bersama imam di rakaat kedua tersebut. Ya. Tidak perlu berburu-buru. Tidak perlu tergesa-gesa ketika menghadiri sholat. Dan yang ketiga adalah waqarin. Nah, arti dari waqar di sini mungkin kita menerjemahkannya di dalam bahasa Indonesia juga tenang. Akan tetapi tadi Syekh menjelaskan arti dari waqar ini adalah tidak, matanya tersebut tidak celingak-celinguk, tidak melirik sana sini, dan juga tidak menoleh ke sana kemari. Nah, tenang dia matanya. Ya, karena dia hendak menghadiri sholat. Jangan
nampak pemandangan di sebelah kiri, ke situ matanya, ke sebelah kanan, ke situ juga ditorehkan matanya. Ini bukan sunnah ketika hendak menghadiri sholat. Yang sunnahnya adalah kita waqar, kita tenang, jaga pandangan kita. Jangan menoleh, melirik ke sana kemari. Nah, kemudian ikhwani wa akhwati fillah hazakumullahu jami'an, sunnah yang keempat adalah kita membaca doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Di perjalanan menuju masjid kita membaca doanya. Doa sebagaimana yang sudah disebutkan Syekh tadi, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi aini nuran sampai terakhirnya, ya, itu doa yang kita baca ketika hendak menghadiri sholat fardu. Ya Allah, jadikanlah di dalam hatiku cahaya dan berikanlah cahaya di mataku dan sampai terakhirnya. Baik, kita masuk ke permasalahan selanjutnya. Ikhwani wa akhwati azakumullahu jami'an. Permasalahan kapan makmum berdiri untuk sholat berjamaah. Kapan timingnya, kapan waktunya makmum tadi berdiri untuk melaksanakan sholat jamaah. Makmum tadi dia sudah bersegera sholat, menunggu waktu sholat di masjid, kemudian datang muazin untuk mengumandangkan qomat. Nah, kapan makmumnya berdiri? Maka waktu makmum berdiri tersebut adalah disunnahkan ketika muazinnya mengucapkan lafaz qad qamatis shalah. Nah, maka orang yang duduk tadi, makmum yang sudah menunggu dari tadi, dia berdiri ketika muazin mengatakan qad qamatis shalah. Ini sunnahnya. Nah, kemudian pertanyaan selanjutnya, imam kapan berdirinya? Nah, dan imam berdirinya itu sudah terlebih dahulu. Jadi urutannya imam berdiri terlebih dahulu, kemudian muazin, kemudian baru makmum ketika ucapan imam qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah. Nah, ikhwani wa akhwati azakumullah jami'an, kita lanjutkan tentang sifat salat, yaitu membaca Allahu Akbar. Nah, ketika takbiratul ihram, kita membaca Allahu Akbar, bukan lafaz yang lain. Nah, tentunya di sini juga kita lihat rukunnya sedikit. Berdiri ketika sholat itu rukun. Begitu juga membaca takbir itu rukun, atau takbiratul ihram juga rukun. Dan bacaannya adalah Allahu Akbar, bukan yang lain. Bukan subhanallah kata Syekh, atau alhamdulillah yang lain-lain, maka itu sholatnya tidak sah. Bacaannya adalah Allahu Akbar. Apa landasannya? Landasannya dari hadis Rasulullah SAW, "Idza qumta ila sholati fakabbir." Jika kamu hendak melaksanakan sholat, maka bertakbirlah. Nah, maka takbir itu wajib. Kapan? Ketika melaksanakan sholat wajib. Nah, sekali lagi saya ulangi, kita wajib berdiri ketika bertakbir, ketika melaksanakan sholat wajib. Tentunya juga tanpa uzur. Artinya apa? Ketika kita sholat sunnah, kita boleh tidak berdiri. Nah, kita boleh tidak berdiri ketika kita sholat sunnah. Tapi kalau sholat wajib, wajib kita berdiri saat takbir. Nah, tentunya kalau ada uzur juga kita diperbolehkan duduk. Nah, pada sholat wajib. Kan tetapi pada sholat sunnah, walaupun tidak ada uzur, boleh kita sholatnya duduk. Nah, pada sholat sunnah. Nah, sekali lagi, pada sholat sunnah boleh kita ketika takbir tersebut tidak berdiri. Nah, kemudian yang terakhir dari penjelasan tadi, ikhwani wa akhwati azakumullah jami'an, tentang bersedekap. Setelah kita takbir, kita bersedekap. Bagaimana cara bersedekap? Afwan, ada terlewat sedikit. Dalam masalah takbir tadi, ada dua cara mengangkat tangan ketika takbir. Nah, cara yang pertama, tangan kita sejajar dengan kedua bahu kita. Dan cara yang kedua adalah kedua tangan kita sejajar dengan daun telinga kita. Dan keduanya ini ada landasannya dari Rasulullah SAW, jadi boleh dipilih salah satunya. Nah, kita boleh sejajar dengan kedua bahu dan boleh sejajar dengan kedua daun telinga kita. Nah, lanjut ke masalah berikutnya adalah ketika kita setelah selesai takbir, kita
bersedekap. Caranya bagaimana? Kita menggenggam tangan kanan kita menggenggam tangan kiri. Ku. Nah, ku itu mata mata yang ada di pergelangan tangan kita. Itu yang digenggam oleh tangan kanan. Sebagaimana yang dicontohkan oleh Syekh tadi, tangan kiri kita menggenggam sampai ke pergelangan tangan kiri. Nah, itu digenggam. Kemudian setelah digenggam di mana diletakkan? Juga di sini ada dua pilihan tadi kata Syekh, kedua-duanya merupakan sunnah, yaitu di atas dada atau di atas pusar. Nah, adapun di atas perut itu tidak ada kata Syekh. Di atas pusar sedikit di bawah pusar, nah, itu juga boleh meletakkan tangan yang sudah digenggam tadi ketika bersedekap juga boleh di situ atau di atas dada. Nah, dua pilihan juga. Nah, ya Syekh, انتهيت من الترجمة يا شيخ. بارك الله فيك يا شيخ دماس، جزاك الله عز وجل. جميع الإخوة الكرام، طبعا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. هنا عندما خرج إلى الصلاة وتطهر وكبر تكبيرة الإحرام، يلي تكبيرة الإحرام دعاء الاستفتاح، والذي قال فيه المؤلف عليه رحمة الله تعالى: ثم يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وهناك دعاء آخر: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من المعاصي والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. هذا أيضا دعاء، هذا ورد وهذا ورد. إذن التكبير ثم دعاء الاستفتاح مرتبط يعني بعضهم ببعض. ثم إذا أراد أن يقرأ الفاتحة فلا بد له أن يستعيذ بالله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم يقول بسم الله الرحمن الرحيم. والاستعاذة تكون في الركعة الأولى فقط، وأما البسملة مع الفاتحة في كل ركعة. إذن الاستعاذة في الركعة الأولى فقط، يكبر دعاء الاستفتاح الاستعاذة في الركعة الأولى فقط. يبقى دعاء الاستفتاح تكبيرة الإحرام، ودعاء الاستفتاح والاستعاذة في الركعة الأولى فقط. وأما بعد ذلك سيكون تكبيرة الانتقال والبسملة وقراءة الفاتحة وسورة. إذا قال هنا ثم يستعيذ ويبسمل، والبسملة سرا، يبسمل سرا، ويستعيذ أيضا سرا، يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لما؟ لأنك إذا أردت أن تقرأ القرآن فلا بد لك أن تستعيذ بالله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سبحانه وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. الاستعاذة من الشيطان الرجيم. ثم يقول بسم الله الرحمن الرحيم، ثم يقرأ الفاتحة، ثم تقرأ الفاتحة. طيب، الاستعاذة دعاء الاستفتاح التكبيرة الإحرام ركن، دعاء الاستفتاح سنة، الاستعاذة سنة، البسملة سنة، قراءة الفاتحة ركن. ومعنى ركن لا ينبغي أن يتركها المأموم الإمام ولا المنفرد. إذن البسملة سرا، والبسملة سرا لمن؟ للإمام والمأموم أيضا والمنفرد. ليه؟ لماذا سرا؟ لأن أنس رضي الله عنه قال أن أنس يعني حديث أنس أن رسول صلى الله عليه وسلم كان يسر بالبسملة في الصلاة، وأبو بكر وعمر، الحديث عند ابن خزيمة. إذن البسملة سرا ليس جهرا. طيب، ثم يقرأ الفاتحة، والفاتحة ركن.
وهي ركن، والفاتحة ركن في حق الإمام والمنفرد، ولكن هي مستحبة في حق المأموم، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب. وأما المأموم فدليل ذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم: قراءة الإمام قراءة للمأموم. قال: ويقرأ الفاتحة مرتبة متوالية. معنى مرتبة يعني لو أن إنسان أخطأ وقال مثلا: الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، الرحمن الرحيم، لخبطت يعني جعل آية مكان آية، المتأخر صار سابقا، هذه لا تصح الفاتحة. طب وإن فعل شخص هذا يعيد الفاتحة، يعيد الفاتحة. إذا لابد أن تكون مرتبة، مرتبة الآيات متوالية، ليس بينها فاصل طويل، ليس بينها فاصل طويل، لا فاصل، الفاصل إذا كان هناك بس قصير، أما إذا طال الفاصل فلا بد أن يعيد الفاتحة مرة أخرى. وقال هنا: الفاتحة فيها 11 تجديدة، مثل تجديد ربي وإياك. لا يجوز أن يقول ربي الحمد لله رب العالمين، لا تصح. الحمد لله رب العالمين، الراء شدة، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، ما يقولش ايه الرحمن، لا، الرحمن، مالك يوم الدين، إياك نعبد، إياك، ما يقولش إياك نعبد، خطأ، يقول إياك نعبد وإياك نستعين، شد. إذن لابد أن يشدد 11 تشديدة في الفاتحة، لأن التشديد حرفان، فلو قال بالتسهيل يعني ربي كده قرأ حرف واحد. طيب إذن الفاتحة ركن. عندما ينتهي الإمام أو المنفرد من الفاتحة آمين، فلا بد، فهنا هي آمين سنة، آمين سنة يعني مستحب، ليست واجبة ولا ركن، آمين. فيقول آمين، هيقول المأموم آمين. متى يقول آمين المأموم؟ عندما يقول الإمام آمين، أول ما يبدأ هيقولها معاه، هيقول الآمين جميعا سوا، المأموم والإمام. يعني الإمام يقول الإمام ولا الضالين آمين، هيقول المأموم آمين معه، لا يقول قبله، يعني المأموم لا يقول آمين قبل الإمام ولا يقول آمين بعد الإمام، لا يقولها معه. هذه من السنة. ورد فيها حديث عند الإمام أبو داود الترمذي من حديث أبو هريرة قال: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، فإن الملائكة تقول آمين، وإن الإمام يقول آمين، فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. والحديث عند أحمد والنسائي. والإمام يقولها جهرا في الجهرية، جهرا آمين جهرا، وأيضا المأموم يقولها جهرا، والمنفرد يقولها جهرا في الجهرية، جهر يجهر بها. قال: وإذا فرغ قال آمين يجهر بها، وإمام ومأموم معا في جهرية مع بعض، وغيرهما فيما يجهر به، يعني المنفرد
اللي هو غيرهما يعني إذا صلى منفردا وأراد أن يجهر فإيه هيعمل إيه؟ هيصلي بها ويجهر بها. قال ويسن جهر إمام بقراءة صبح وجمعة وعيد وكسوف واستسقاء وأوليي مغرب وعشاء ويكره لمأموم ويخير منفرد. يعني قبل أن نبدأ في هذه المسألة يعني أخونا الفاضل يترجم لهم ما مضى سريعا بإذن الله تعالى حتى يستثنى لنا أن ندخل في المسألة التي تليها. بارك الله فيك، فترجم لهم. بارك الله فيكم يا شيخ. نعم يا شيخ، جزاكم الله خيرا يا شيخ. بارك الله فيكم. Ikhwani wa akhwati azakumullahu jami'an. Kita lanjutkan pembahasan kita pada sore hari ini. Kita sudah sampai ke pembahasan sifat atau tata cara salat selanjutnya yaitu doa istiftah. Nah, doa istiftah. Setelah kita bertakbir tadi, kemudian kita meletakkan tangan kita di atas dada atau di atas pusar kita, maka kita membaca doa istiftah. Tentunya di sini doa istiftah tersebut hukumnya sunnah, bukan rukun. Nah, hukumnya sunnah, bukan rukun. Dan dia untuk doa istiftah banyak ragamnya, banyak, dan semuanya yang dari ragam-ragamnya yang ada dari Rasulullah SAW banyak macam-macamnya itu datang dari Rasulullah SAW. Maka boleh kita membaca dari salah satunya. Tentu yang dibawakan oleh muallif di sini salah satu doa istiftah yaitu Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ini salah satunya. Dan ada yang lain tadi yang disampaikan oleh Syekh atau yang mungkin sering yang kita baca juga, misalkan Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya dan sampai terakhirnya. Ini boleh juga dibaca dengan dalam artian atau dalam tanda kutip doa yang datang dari Rasulullah SAW. Dan tentunya bukan satu saja doa istiftah ini, ada beberapa versi dan boleh kita baca dengan catatan doa tersebut memang berasal atau ada dasarnya dari hadis Rasulullah SAW. Nah, kemudian setelah doa istiftah ada juga sunnah lainnya yaitu membaca ta'awudz. A'udzubillah. Nah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, kenapa kita baca ta'awudz? Karena kita hendak membaca surat Al-Fatihah. Dan di dalam Al-Quran dikatakan dari firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim." Jika kalian hendak membaca Al-Quran, maka berlindunglah kepada Allah dari syaitan. Nah, maka dengan demikian kita hendak membaca Al-Fatihah, yaitu Al-Quran, maka kita disunnahkan untuk membaca ta'awudz terlebih dahulu. Dan kapan kita membaca ta'awudz? Sunnahnya satu kali saja, yaitu kapan? Ketika di rakaat pertama saja. Nah, di rakaat pertama saja. Rakaat 2, 3, dan 4, kalau seandainya sholatnya 4 rakaat itu tidak membaca ta'awudz lagi. Cukup di rakaat yang pertama saja. Kemudian setelah membaca ta'awudz, kita disunahkan membaca basmalah. Nah, tentu juga kita membaca basmalah ini hukumnya sunnah, bukan rukun. Sunnah. Dan ketika dalam sholat berjamaah, itu basmalahnya disirkan, dipelankan. Imam memelankan bacaan basmalahnya, bukan dikeraskan, bukan dijaharkan. Kenapa? Ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW, kana yusirru bil basmalati fis shalah. Nah, adapun Rasulullah SAW, begitu juga Abu Bakar, begitu juga Umar itu memelankan basmalahnya ketika hendak membaca Al-Fatihah. Bacaan basmalahnya dipelankan, bukan dikeraskan. Nah, ini cara membaca basmalah. Nah, di dalam buku dikatakan
Thumma yubasmil sirran. Kemudian dia membaca basmalah secara pelan, disirkan. Nah, kemudian selanjutnya ini merupakan rukun, yaitu membaca surat Al-Fatihah. Nah, surat Al-Fatihah ini rukun bagi siapa? Bagi imam. Bagi imam dan orang yang sholat sendiri. Maka ini wajib dibaca surat Al-Fatihah. Rukun. Adapun orang yang sedang bermakmum, dia statusnya sebagai makmum, dia berimam kepada imam, maka bagi dia bacaan Al-Fatihah itu sunnah. Nah, sekali lagi ana ulang, bagi imam dan orang yang sholat sendiri rukun. Baca surat Al-Fatihah merupakan rukun, wajib dibaca. Nah, kalau tidak dibaca, kalau ketinggalan surat Al-Fatihahnya berarti sholatnya tidak sah. Adapun bagi makmum, orang yang lagi sholat berjamaah, tapi dia statusnya sebagai makmum, bagi dia hukumnya sunnah. Apa landasannya? Landasannya dari hadis Rasulullah SAW, qiraatul imam, qiraatun lil makmum. Bacaan imam sudah menjadi bacaan bagi makmum. Jadi karena imam sudah membaca, arti makmum tidak perlu lagi membaca, akan tetapi hukumnya sunnah saja bagi makmum untuk membaca uh, surat Al-Fatihah, sunnah bagi makmum untuk membaca surat Al-Fatihah. Kemudian ada beberapa perkara di dalam membaca surat Al-Fatihah ini, yaitu harus dibaca secara berurutan. Nah, misalkan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, tidak boleh loncat. Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, tidak boleh terbolak-balik. Artinya apa? Kalau berbolak-balik, tidak berurutan, maka harus diulang bacaan Al-Fatihahnya. Nah, kemudian yang kedua, ketika membaca surah Al-Fatihah itu harus bersambung, jangan ada jeda, jangan sampai ada kelang. Nah, kelang yang dimaksud di sini adalah kelang dalam waktu yang lama. Bismillahirrahmanirrahim, sudah lama baru dia ke Alhamdulillah, maka jangan seperti itu. Kalau dia ada kelang atau ada jeda seperti itu tadi, maka dia harus ulangi Al-Fatihahnya. Kemudian perkara yang ketiga yang harus diperhatikan ketika membaca Al-Fatihah adalah bahwasanya di dalam surah Al-Fatihah ada 11 kali tasydid. Maka itu harus ditekan atau diangkat suaranya ketika membaca tasydid tersebut. Nah, karena ada tasydid, contohnya Rabbi, jadi diangkat ditasydidkan Rabbi, jangan Robbi. Nah, kenapa harus diangkat? Kenapa harus diangkat suaranya ketika tasydid tadi? Karena tasydid itu merupakan dua huruf. Nah, kalau kita tidak angkat, kita nabarkan istilahnya, maka hurufnya cuma satu, kurang hurufnya jadinya. Maka harus diperhatikan 11 tasydid yang ada di dalam surat Al-Fatihah. Nah, Rabbi, Ar-Rah, kemudian di tempat-tempat yang lainnya. Nah, harus ditasydidkan. Kemudian di akhir surat Al-Fatihah, kita disunahkan membaca amin. Amin. Ini hukumnya juga sunnah. Cuman di sini harus atau ada catatan kapan ketika sholat berjamaah, kapan imam dan makmum membaca amin tersebut. Maka yang sunnahnya adalah bacaan amin dari makmum itu serentak dan bersamaan dengan bacaan amin dari imam, harus serentak. Nah, adapun kalau makmum terlebih dahulu juga ini tidak sunnah, menyalahi sunnah, atau makmum setelah aminnya imam ini juga menyalahi sunnah. Yang sunnahnya adalah bacaan amin makmum serentak dengan bacaan amin imam. Nah, apa ganjarannya? Ada suatu motivasi di sini. Nah, ketika sudah selesai membaca surah Al-Fatihah, maka ucapkanlah amin. Nah, faman wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka barang siapa yang ketika dia mengucapkan amin, malaikat juga ikut mengucapkan amin. Dan barang siapa yang aminnya bertepatan dengan amin yang diucapkan oleh malaikat, nah, amin yang diucapkan seseorang dalam salat berjamaah,
bertepatan dengan amin yang diucapkan oleh malaikat, maka ganjarannya apa? Diampunkan dosanya yang telah lalu. Maka ganjarannya diampunkan dosanya yang telah lalu. Maka bersemangatlah untuk mengaminkan Al-Fatihah dari imam dan carilah cara supaya bagaimana amin kita serentak dan berbarengan dengan aminnya imam dan juga mudah-mudahan amin tersebut berbarengan juga dengan amin yang diucapkan oleh malaikat. Nah, kemudian ikhwani wa akhwati azakumullah jami'an, terakhir tadi Syekh akan membahas tentang apa namanya? Pembahasan selanjutnya Syekh akan membahas tentang solat, kapan saja solat yang kita baca jahar. Kapan saja bacaan imam tersebut dibaca, dikeraskan ketika bacanya. Nah, tadi sudah disinggung oleh Syekh sedikit, solat subuh, isya, maghrib, dan beberapa solat sunnah seperti solat id. نعم يا شيخ معذرة يا شيخ وانتهيت من الترجمة يا شيخ ولكن هنا قريب من المغرب يا شيخ هل نكتفي يا شيخ ونفتح المجال للسؤال يا شيخ تمام خلاص إن شاء الله، يعني نتوقف إلى هنا عند ويسن جهر إمام. نعم نعم يا شيخ نتوقف عند هذه المسألة ويسن جهر الإمام. هنتكلم إن شاء الله عن المسائل الجهرية ونفتح المجال للسؤال. بارك الله فيكم. نعم يا شيخ. Ikhwani wa akhwati azakumullah jami'an, kita cukupkan pembahasan pada sore hari ini sampai pembahasan ini. Insya Allah pembahasan tentang kapan-kapan saja bacaan imam itu harus dikeraskan, pada sholat apa saja, ini insya Allah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Dan sekarang di akhir pertemuan ini kita berikan kesempatan kepada ikhwan dan akhwat untuk menyampaikan pertanyaannya terkait pelajaran kepada Syekh ataupun di luar pelajaran yang ingin ditanyakan kepada Syekh, silakan disampaikan di kolom chat. Nanti insya Allah akan Ana sampaikan kepada Syekh. Tafadhalu, silakan ikhwani dan akhwati untuk menyampaikan pertanyaannya. تفضل الشيخ، هل هناك من سؤال؟ نعم يا شيخ، جاءنا السؤال. يقول السائل يا شيخ: ما حكم الائتمام بالإمام المسيء في قراءة الفاتحة يا شيخ؟ بمعنى هذا الإمام لا يقرأ الفاتحة مع أحكام التجويد المطلوبة يا شيخ، بمعنى قراءته نقول ليست صحيحة يا شيخ. ما حكم أن نجعله إماما يا شيخ أو الائتمام به يا شيخ؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قراءة الفاتحة إذا كان الإمام عنده لحن جلي من اللحون الجلية كإدغام ما لا يدغم، أو إدغام ما لا يدغم، أو لفظة تحيل المعنى، مثل لو قال مثلا الحمد لله رب العالمين كده، لله رب، فهنا لم يقل لله الهاء، فأضغم اللام مع الراء، فهذه قراءة لا تصح ولا يجوز أن يؤم مثل هذا، أن يكون إماما. إذا أضغم ما لا يضغم في أي موضع من مواضع الفاتحة. الثانية قلنا أن يغير المعنى
مثل اهدنا بالكسر، أهدنا بالفتح. إذا قال أهدنا فهو غير المعنى، لأن أهدنا أي دلنا على الطريق المستقيم، أما أهدنا بالفتح أعطنا هدايا، فلا تصح. كذلك من كان في لسانه لدغة يقول صغاطة صغاطة أو صياطة صياطة، لا يجوز، لا يصح أن يقول، لكن صراط صراطة، فمثل هذا لا تصح إمامته ولا يجوز أن تصلي خلفه. أما إذا كان يخطئ في خطأ لحني خفي ليس جلي، كبعض الألفاظ، الصفات، بعض الأشياء في الحروف، فجائز، جائز يصلي خلفه، خطأ بسيط يعني لا يغير المعنى، جائز. أما إذا كان يغير المعنى وبتغيير حرف أو تشكيل، زي مثلا اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم، يقول أنعمت، أنعمت، هذه لا تصح، لأنه نسب الإنعام إليه ولم ينسبه إلى الله. أنعمت هي الصحيحة، هذا أيضا تصح صلاته. إذن هؤلاء لا يجوز أن يكونوا يعني يؤموا الناس ولا نصلي خلفهم. وإذا كان هناك مسجد أفضل منه في القراءة فاذهب إليه أفضل لك. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. نعم يا إخواني وأخواتي جزاكم الله خيرا يا Syekh. نعم إخواني وأخواتي جزاكم الله جميعا. Ada pertanyaan yang masuk tadi di kolom chat. Pertanyaannya adalah bagaimana hukumnya kita berimam dengan imam yang bacaan Al-Fatihahnya dari segi tajwid tidak diterapkan? Apakah sholat kita sah atau diterima Syekh? Nah, maka Syekh menjawab, tentunya kesalahan dalam membaca surah Al-Fatihah perlu digolongkan kepada dua kesalahan, yaitu yang pertama kesalahan jali dan yang kedua adalah kesalahan khafi. Nah, kesalahan jali misalnya adalah kesalahan yang besar, itu kesalahan yang dilakukan oleh seseorang yang membaca Al-Quran atau membaca Al-Fatihah tadi, contohnya yang dilakukan merubah makna. Dia lakukan kesalahan tersebut sehingga berganti atau berubah makna yang dia baca. Di sini Syekh memberikan 3 permisalan tadi. Contohnya yang pertama, dia memasukkan huruf yang seharusnya tidak dimasukkan, atau dia meleburkan huruf. Ada huruf yang hilang dari yang dia baca. Contohnya Alhamdulillah Rabbil Alamin, hilang huruf H-nya. Ini kesalahan besar. Atau dia masukkan huruf yang lain. Nah, maka ini kesalahan besar mengganti makna. Dan yang kedua, kesalahan besar yang kedua adalah mengganti huruf. Nah, contohnya dari ihdina menjadi ahdina. Tentunya dari segi makna ini akan berubah. Dari tunjukilah kami dan makna yang ahdina, atinal hidayah. Seperti itu tadi yang dikatakan oleh Syekh, berganti maknanya. Atau an'amta menjadi an'amtu. An'amta, kamu yang memberikan nikmat, sedangkan an'amtu, saya memberikan nikmat, berganti maknanya. Maka ini kesalahan tergolong kepada kesalahan besar. Atau dia memiliki sedikit masalah di lidahnya, seperti dia celat. Nah, dia tidak sempurna dalam atau bukan tidak sempurna, berubah bunyi hurufnya, shin itu menjadi ghin, atau celat seperti itu. Orangnya celat, maka yang seperti ini tidak pantas untuk menjadi imam. Artinya apa? Kalau kesalahan tadi terjadi pada kesalahan besar, pada lingkup yang kita contohkan yang 3 tadi, maka sholatnya orang ini tidak layak dijadikan sebagai, dia tidak sempurna dalam membaca Al-Fatihah. Kita jangan berimam sama orang yang ketika membaca Al-Fatihah, sholatnya jangan berimam dengan orang yang membaca Al-Fatihahnya salahnya kesalahan besar. Adapun jika kesalahannya kesalahan khafi, nah, seperti tidak sempurna pada sifatul huruf, yang hamas misalkan, atau yang
rakhawah, yang bainiyahnya tidak sempurna di situ, pokoknya tidak merubah makna, eh, maka itu tidak mengapa, kata Syekh. Nah, intinya pada kesalahan yang khafi, yang kecil, yang tidak kesalahan besar. Nah, kalau kesalahannya besar, ana ulangi, jangan berimam dengan orang yang tadi, sebaiknya dicari tempat yang lain dengan bacaan imamnya yang sudah fasih. Bacaan imam Al-Fatihahnya dan bacaannya secara keseluruhan yang sudah fasih. Mungkin ini jawaban dari Syekh tadi, ikhwani dan akhwati azakumullah jami'an. Jika ada pertanyaan, masih kita tunggu 1 menit lagi karena di sini juga sudah dekat dengan waktu maghrib. Tafadhalu, silakan ayyuhal ikhwah. نعم يا شيخ، انتهى السؤال يا شيخ. نختم يا شيخ. تمام، بارك الله فيك يا شيخ. وفيكم بارك الله يا شيخ. خلاص انتهينا يا شيخ. نعم انتهينا يا شيخ. بارك الله فيك يا شيخ ديماس، نفع الله بك يا رب، وجزاكم الله خيرا على هذا اللقاء الطيب، وبارك الله في جميع الإخوة والأخوات. كتب الله أجركم وجزاكم الله خيرا، نفع الله بكم يا شيخ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.